Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Rajen Timung apharman APHLC bike car rally kepadopon. Non nangkeliji Karbi Anglong Autonomous Council along lakha 18 Lumbajong along pen APHLC pen kachepatedunji abangphu Rajen Timung apharman ongdung arat methang methang akhi pen jangthu chethaisi Diphu Lurulangso pathu aklam along pen Manja an bike car lapen auto kepachejeng. Inglong aso akhei kaiketa rengver nangji pu pen APHLC pen inglong aso apharman arjap thip pen non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kilik along 26 constituency along ta kachepahai lapji aphan dodesangse pinsi dolo. Lasonsi lakha 18 Lumbajong constituency APHLC candidate Rajen Timung apharman Diphu Lurulangso pathu aklam along pen Manja hithi an bike auto car pen bang suri suri armu chejengpon. Kedamtang apor ahut Congress BJP atum Lumbajong arat aphan ko-an ne kachongthui, lasi nonke Lumbajong arat ta lulelo. APHLC asong ke inglong aso apharman si karjap lapen khei apharman pu chinisi rally along choi cheplok pen abang along APHLC long live chetokpon pen bike rally along armu chejengponlo. Lapen ongdung arat atum aphan tangka maha pen le neli nangkepadun kali. Inglong aso apharman, khei apharman, longri apharman pu kachinghon arat atum methang methang agari along jangthu chethaisi lapuson armu nangchetongdunsi. Lasi ilitum inglong aso akhei ta nonke lulelo puta Rajen Timung pen ningjepon. Bangso rally along ongdung arat kachetongdun pen APHLC candidate Rajen Timung aphan Lumbajong arat kachepahaiji aphan sitame lamchak chipipon. 100% lake. Athe West pen nangkehai dopik ini. East pen dopik. Athe ma non chini-etlo ke mati di, lahelo. Lasi non ati abangke la BJP, lapen akaprek National Party aphan ke perem vekpo. Lahelo. Lakha 13 Langhin constituency keparlo Poisa Ingti polling station under along BJP klembangphu atum lamvoi kipi. Vosik niphai 6 arni lakha 13 Langhin constituency keparlo Poisa Ingti polling station under BJP party along klembangphu atum lamvoi kipi ke kedamtang Vosik niphai 1 arni social media along keklangpon ex KPLT klembangphu lapen APHLC klembangphu atum kaningjepon lakha 13 Langhin constituency along BJP candidate Bili Mohan Khaklari aphan Karbi avote ke nangpipedet ta chok pu mei along kaningjepon alam karbokpon lake ahok kali lapen Bili Mohan Khaklari ke lahai alam ningjeponpe pusi Poisa Ingti polling station under BJP klembangphu atum ningjepon. Samelangso pen Longbamon Ingti, Karbi Anglong News. 34 tarik arni jitu Bharatiya Janata Party ahin pen jitu vote kerek amei kepado arni jitu KPLT lapente APHLC atum jitu Bili Mohan Khaklari aphan nongno kejo abangke lake ahok kali. Lasi nelitum dak Bharatiya Janata Party ahin pen je alangli sitame candidate vanglo, dak nangchechakanglo je Poisa Ingti ta mesen nangthek nangtum chepaklanglo, lapen haidetlo pulo dak neli haidetlo tangte je Poisa Ingti onusthan aphan abangke neli nang un-an ke nangbor-ipo lapente jitu dak ME school do, LP school do, lasi ME school ke unconditional lang pu lasi nelitum pachinidunlo, lasi dak abangke kehai pen abangke first step alangli ME school building ke nangpiponpo pusi dak rak ano chechakanglo, lasi jitu chu, jitu KPLT pen APHLC atum jitu labangso nongno kejo abangke lake ahok kali pusi nelitum media athengno sitame pachiniponlo, lapen jitu la mon mo non phi lapuson nongno kejo jidetji aphan pen communal clash Boro pen Karbi, laso communal clash kevan jidetji aphansi alanglitum aphanta sodak pen nelitum dak Poisa Ingti Bharatiya Janata Party PS ahin pen, local committee ahin pen alanglitum aphanta pinrempon. Lakha 11 Langpher constituency angkang APHLC asong atum bike rally kepadopon. Langpher constituency angkang along APHLC asong atum ta ingtangrak mate ke-ongdung amuluk do pu angthek chepaklangponsi bike rally padopon. Langpher MAC APHLC candidate Kong Rongpi ahin pen pherangke athengno kaningjedun atengke nelitum APHLC asong aphan kaprek kaprek asong atum ingdukvok pusi nangkipu laso apotsi pini nelitum APHLC asong ke ke-ongdung amuluk chepaklangponlo lapen bike rally tame padoponlo. Nelitum APHLC asong ke kangduk kalisi kangtanglokji, lasi non MAC kilik ta Langpher ke nelitum APHLC asongsi haivekpo, athe ke ke-ongdung amuluk Langpher arat ke nelitum asong alongsi do-etlo. Non kevangji MAC election ke nelitum APHLC asong le BJP atum along kachedandunji kali, BJP si nelitum APHLC asong along nangchedandun nangji, athe nelitum APHLC asongsi kehailo. Ongdung Langpher arat aphan kapachiniji pusi nelitum labangso bike rally nelitum biponlo. Lapen ke-ongdung a-political party atum pulo, APHLC atum ingtangte pusi nangpu kedi, sitame nelitum chipulo, ingtangvek nelitum, ingtangpik an. Lasi pini Langpher arat do-an aphan nelitum ning patheji aphansi pini labangso bike rally nelitum phaponlo. Lapen ke nelitum non labangso a-election nelitum lake haivekji, monit atum nelitum along kacherap akacheto atum nelitum alam kethan chot kali, pini nelitum theklonglo kedi, kadokave atum theklonglo kedi, pini ke-ongdung arat nelitum alongsi do. Nelitum lake labangso bike rally along ke nelitum bang 300 sose chot nelitum chejengponji. Nelitum Langpher along ke nelitum along nangkachedandunji pu abang, nelitum kachedanji kali, athe nelitum lo kangtangnei bina ke. Lasi nelitum nangkachedanji atum abang ke nang-un ke nang-undunde alanglitum, sita BJP atumsi nangchedandunji. Sitame BJP atum aphan ke nelitum lake chinivek, nanghai un-e BJP atum ke. Athe alanglitum ke Karbi akhei, Inglong aso akhei aphan kechokbai atum, tangka kechok panglim atum, komane komane Modi a-program dolote, Amit Shah program dolote, Himanta Biswa Sarma program dolote, Karbi Anglong tangka kuti kuti halatum abang kipi kethok, halabangso alam ke pini Sankur Karbi atum chini thai, chokbai un-e. Lasi alanglitum keklem ke totally ke kahingno akam, pen rat atum chini peme. Lapen thu Karbi akhei aphan nangchojordet chenam BJP atum. Elongle nangkethi, ephelang nangkethi, esakuri nangkecheraipi. Apotsi nelitum pini ke APHLC atum ingtangrak pen lahai hui asai dengponlo. La BJP a-party atum aphan nelitum Karbi Anglong pen plung yui pusi kamatha. Lakha 11 Langpher constituency along BJP a-party atum bike rally kepangchengpon. Vosik achiklo niphai 6 arni lakha 11 Langpher constituency Volongkom Aji Pathu aklam along pen BJP asong atum bike rally kepangchengpon. Labangso bike rally kepangchengpon lake non kevangji Vosik achiklo niphai 8 arni Karbi Anglong Autonomous Council along bangphu kangvai mate MAC kilik along ansose jakong kachepangtangponji aphansi bike rally kepangchengpon asai dengponlo. Bangso bike rally kepangchengpon along Langpher constituency BJP candidate akehai Madhuram Lekthe lapen Bijay Kumar Gupta, Bokolia Municipal Board Chairman akehai Hemsing Teron lapen Ward Commissioner atum do-an chetongdun lapen BJP asong along keklem bangphu bangphi kethe keding atum chetongdun. Lapen halapu Bokolia BOC along ta bike rally kepangcheng ajok jangthu aveset anlo lapen BOC along ta traffic chepek un-e pin anlo. Lapen kevangji Karbi Anglong Autonomous Council along bangphu kangvai mate MAC kilik along Langpher constituency along pen vote jokje aphrang ta BJP a-party hai-etlo pusi ningjepon lapen ke-ongdung a-vote pensi haiponpo pusi nangpachinidun. Lasonsi bangso bike rally mesen pen pachunponlo. Neli ho rat asai keklem pen pini politics kesung emethang election hala anang deng nanglerok pen seta pini arni ajalan a bike rally pu abang neli theklonglelang. Lasi dak pensi klardak chinilo je Langpher arat atum non ephoi abangke BJP aphan pahai ponvekpo lapen ongdung a-vote pahai ponvekpo labangke ning thepiklo. Athe kadokave ta monit atum non abangke puve kimi abangke kar-i the-olo. Oh, laso ajoksi alangtum hem arve kejang pute alangtum dak field along palisi bike rally. Nelitum target helo bang 600 bak koyalo. Bang 600 kali nonke bang 212 an bak nangle thuyalo. An an kesar atum nanglitum langnon. Neli pulo nanglitum kesar onglo. Solai dun nangle. Tovar ajak dingpik puta neli choninglo. Roi kre ke. Jangthu ave tangho puta neli thanlo. Petrol pump jangthu jalo do. Ave ave nangli gari jangthu do ke. Mane jo la-an jo mane aning hedi cherot kut pensi. Pini laso bike rally amethang methang atangka pensi bang. Nilip Democratic Forum ahin pen pherangke amei kangnipon. Vosik niphai 6 arni anerlo porphai 1 apor pen Koilamati along abarim Nilip VDC Chairman Timothy Teron ahin pen Nilip Democratic Forum thihek pen NDF candidate Avinash Ronghang pahaivek nang pu pen mei ingni ponlo. Lakha 25 Nilip constituency along Nilip Democratic Forum thihek pen NDF asong ingtang kring pen non amat Nilip along rat kachetodun kachelangdun arat aphai batpik an mate paphrang bomlang lapen kachepahai ponvekji aphan ajo anerlo anta rat kachetodun inglumpik anpin. Labangso pherangke amei kangni pon ahut kejong pon alamthe ke Nilip constituency NDF asong a candidate Avinash Ronghang alangli ke ove kimi ahin pen inut Karbi Anglong lapen khei aphan karjap thip abangphu binong. Kechokche aphan chokche pu jongklok hai. Kaphere kave abang Karbi Anglong District Council longdet pining an MAC anghoi kangnidun bang 14 pleng-et pen ove kimi angbong pen ke alangli henlo kechengsi pule pudam ta chok. Kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council along arta kejum hek pen MAC anghoi kachepatedun abang avelang. Jongsi Nilip constituency along NDF asong a candidate Avinash Ronghang haidetlo pulo tangte Nilip a party lapen dhorom angdeng anghoi bibe pin pensi kebi pachingbar ponji. Kedamtang Nilip constituency Pobitro Rongpi ningkan 5 MAC anghoi kangnidun ahut Nilip arat atum voreng anghoi inut ta longdunde, contractor lapen ason ason along longdunchit ahem chepho chero donrap atum aphansi chepichot. Kachingthur avarsai isi hini dobonta patangte dopiklang. Nonpu anta kangpu ponpe dopiklang. Sorkar voreng piponji tovar se kachelang ahem school pen chenglok ajat ason akesung pusitame Avinash Ronghang Nilip constituency arat apharman arjap thipji pusi abarim Nilip VDC Chairman Timothy Teron pherangke amei kangni pon ahut jongpon. Pini dhorom chipupera, pini Avinash Ronghang aphan ilitum Nilip pen pehaidunlo pulote ilitum Nilip chingthurji. Lasi neli pudamji pini National Political Party atum, pini Congress kedo hunam, pini BJP kedo hunam, sitame National Party atum ke keplak keplek do. Lake thekdak alamlo, Congress kedo ahut ta halaso ta lasonsi Congress a leader atum pini Binarson a group puji, pini Jirani a group puji. Lapusonsi group group chethakpo, hala i group kekomdundet amonit atum ke, ba ke-undundet jakong kave amonit atum ke, alanglitum choklem akam seta bill ta longponpe lapen kam seta piponpe. Thik lason akthaksi pini BJP along ta lason akthaksi vanglo lapen thekdaklo. Kedamtang Vin Ronghang, BLCC chairman, alangli along kachelangdundet pen ajok penang an amonit atum aphan sanitation a bill kelong, sanitation a bill anta Pobitro Rongpi abang piponpedetlo. Athe BJP hiyan angbong ta ladak a group dolang, lasonsi aning keho atum dokok. Lapuson aning keho a leadership ke pini ni ilitum Nilip along nangnelo. Lapusi pini labangso national political